Ndikulandireni Amalawi anzanga konse kumene muli madera osiyanasiyana. Ndikhulupirira kuti ena muli m'mabizinesi anu, ena ntchito madera osiyanasiyana, ena nkutheka mwina mukutimvera kuchokera m'maminibasi, mukuyenda mukupita kumalo kwina kwake. Ndikulandireni ku programu yathu yapadera imene timaunika kapena kutsindika nkhani zokhudzana ndi dziko la Malawi. Kodi dziko la Malawi likuyenda bwanji? Chuma cha Malawi chikuyenda bwanji? Tingapange bwanji kuti tithetse mwina mavuto ena ndi ena amene timakumana nawo tsiku ndi tsiku ngati Amalawi? Nde programu yathu ya lero yakuya, kumene mudzozonena kuti kuyako ndiye kuti kutsindika kwenikweni, kukamba nkhani mwandondomeko, mwatsatanetsatane, kuti tonsefe timvetsetse kuti kodi tikakamba nkhani zokhudzana ndi kayendetsedwe ka boma tikutanthauza chani. Tsiku la lero, mu programu yathu ya lero, ndili ndi mulendo amene akhala kutitsanthulira nkhani zonsezi. Dzina langa ndi Rachel Muhango. Ndikupempheni kuti mukhale pomwepo. Programu yathu ya lero, mmene ndafotokozera, tikufuna timvetsetse kuti kodi dziko la Malawi likuyenda bwanji, ndipo tili ndi mlendo wathu yemwe ali Mmalawi mzathu, Dr McBride Nkhalamba, mmene maiko akuyendetsera ntchito za boma, komanso mmene akuyendetsera chuma chawo, komanso nkhani za ndale tikaziphatikiza ndi chuma cha dziko zimayenda bwanji. Dr McBride Nkhalamba, ndikulandireni ku programu yathu yakuya mtsiku la lero. Zikomo kwambiri, Mayi Muhango. Tithokozenso kwa anthu amene akutimvera potipatsa nthawi kuti amve zimene tikufuna kukambirana pano. Zikomo kwambiri. Ndeti mangomva Dr McBride Nkhalamba, nkhani zokhudzana ndi boma, nkhani zokhudzana ndi chuma. Ine sindinakambe kwambiri zokhudzana nkuti inuyo ni ndani. Ndifuna ndikupatseni mwayi mudzifotokoze bwinobwino mwatsatanetsatane tisanapite mu nkhani imene tikufuna tikambirane tsiku la lero. Zikomo kwambiri, Mayi Muhango. Ine, mmene munafotokozera, ine ndine Mmalawi ngati wina aliyense amene amadzitcha Mmalawi. Ndine nzika ya dziko ya Malawi. Ndinabadwira ku Malawi, makolo anga anabadwira ku Malawi, mayi anga amachokera ku Malawi, bambo anga amachokera ku Malawi. Sukulu yanga, maphunziro anga ambiri ndapangira ku Malawi, ngakhale kwina ndi kwina ndapitanso kapanga maphunziro. Kuyamba kuphunzitsidwa za dziko lapansi pano ndaphunzitsidwa ndi Amalawi, aziphunzitsa ku Malawi. Kuphunzitsidwa ntchito ndaphunzitsidwa ku Malawi. Ndiye ndifotokozeko pang'ono za mmene napangira ku maphunziro. Maphunziro anga ndinapanga masukulu osiyanasiyana m'Malawi muja. Damba ku Mponda, Mponda Primary, ku Zomba. Masiku amene amati Osman Gani, inali sukulu imene idakhazikitsidwa kukhala ngati ndi mwenye dzina lake Gani, pano patimati Mponda. Ndinachoka kumeneko, tidazungulira. Bambo anga amagwira ntchito malo osiyanasiyana. Nakhala ku Mulanje, nakhala ku Thyolo, ku Blantyre, ku Chichiri, Mulilongwe, Zomba, kumene napanga ma primary anga. Secondary ndapangira ku Polisi Secondary. Bambo anga ankagwira ntchito ku polisi. Kuzomba komweko? Kuzomba. Chabwino. Kuchoka pamenepo napita kukapanga maphunziro anga oyamba ku Chancellor College. Kenako dapeza mwayi kukapanganso maphunziro anga a masters timatero ku America, mpaka nopanga maphunziro amene timati doctorate kuno ku South Africa. Ndagwira ntchito malo osiyanasiyana. Ndidayamba ntchito kugwira ku Malawi, ndimagwira ntchito ndithu ndi project imene inali ya European Union, imathandiza ku Ministry of Health. Ndagwirako mmabungwe amati ma international organizations, Action Aid, komanso ndagwirako ntchito ku Malawi Institute of Management ku Malawi. Ndagwirako zakati ngapo tiwiri. Ndagwira ntchito ku South Africa ndi bungwe amati Southern Africa Trust, imene imang'ana zokhudzana imene amati regional policy, mmene mabungwe, ma regional organizations amagwira ndondomeko za ndale. Panopa ndagwirapo ntchito ku African Union, kumene ndakhala ndikugwira ntchito zokhudzana ndi nkhani zimene tikufuna kukambirana pano. Nakafotokoza, ndabadwira ku Lilongwe, ku Likuni, Likuni Hospital, Ayi, chaka mumveka. chaka cha 1972, kalekale ndithu. Ayi, sikale kwambiri. Ndikale, patha 50. Eti? Eh. Chabwino. Ndithu, mwachidule ndine munthu otere. Komanso nditsimikize koyambira komwe ndipo dzifotokoza kuti ndine ndani. Ndine munthu mmodzi amene ndimaona ngati ndimakhulupirira, ndili mchikhulupiriro choopsa mu dziko la Malawi, mwa Malawi amene mu nzeru zawo, mu njira zimene ali nazo Amalawi zoti akhoza kukwaniritsa zimene amaganiza. Mchingereza amati an optimist. Sine munthu oti ndimakayikira chilichonse tikafika ku dziko la Malawi. Moti muli nacho chikhulupiriro chonena kuti zinthu zitha kusintha mdziko la Malawi? Ndikudziwa kuti Mukudziwa. zinthu zikhoza kusintha. Chifukwa mdzikomo muli anthu anzeru zokwanira, muli anthu odzipereka pochita zinthu, komanso muli anthu okhulupirira kuti akachita zinthu moyenerera ziyenera kutheka. Mwina tisanakhazikitse makamaka ku nkhani imeneyoyo, tikukhala ngati tipita mbali naye, ndimafuna tibwererebe pa inuyo, Dr Nkhalamba. Mwafotokoza sukulu yanu ndi kuti mwagwira ntchito kunduku, koma pano patikuyankhulana ndi munthu onena kuti ndi katswiri pa nkhani zokhudzana ndi mmene maiko akuyenera kuyendetsera chuma cha maiko awo, kapena mwina ndondomeko zosiyanasiyana amene boma limayenera kugwirira ntchito. Ndifuna mwina mutangotifotokozera kuti tikamakamba nkhani ngati zimenezi, zimene pachizungu amati governance, tikutanthauza chani mwachidule? Titsindika mu program, koma mwachidule. Mwachidule, governance mchingerezi, ndingokamba mwachingerezi pang'ono, governance amati is the exercise of authority in the management of national economic and political affairs. Tanthauzo lake mchichewa ndi kuyang'ana mmene anthu amagwiritsira ntchito mphamvu za ndale poyendetsera dziko, kuona ntchito za boma, ntchito za chuma, komanso ntchito zoteteza maufulu a anthu. Ndiye governance. Governance ndi zinthu zokhudzana ndi mmene anthu amene apatsidwa utsogoleri kudzera mu njira ina yonse imene imagwiritsidwa ntchito mdzikomo. Masiku ano timati democracy, zisankho, anthu amapatsidwa utsogoleri ndi mphamvu zoyendetsa dziko. Governance imayang'ana kuti kodi amene mphamvuzo akugwiritsa bwanji popititsa patsogolo chuma cha dziko, kuteteza maufulu a anthu, komanso kuonetsa kuti mdziko muli ndale zopindulira wina aliyense. Nde ntchito imene ndakhala ndikugwira ine kwa zaka imakhudzana ndi gawo limeneli, kufufuza kuti zinthuzo zikuyenda bwanji, komanso kuona mayankho malingana ndi mayiko osiyanasiyana amakhala ndi mavuto osiyanasiyana, kuona mayankho kuti kodi dziko likhoza kupanga chani kuti lizikonza zimene likumana nazo mavuto, komanso kukwanitsa masomphenya. Fa munthu akapatsidwa mphamvu ndi utsogoleri, amene okhala ndi masomphenya kuti afuna achite chani mudzikomo. Koma ndiye kuti Malawi ili pamenepo tikusemphana ndi mwayi. Nanga munthu oti ali ndi ukadaulo umenewu akupindula, sinde kuti ndi mayiko ena? Nanga ni Malawi ikupindulapo pa ukadaulo wanu? Ndimayankhula ndi anthu osiyanasiyana ku Malawi, ena andale, ena ali mboma, ena ali mabungwe osiyanasiyana. Timakambirana zina zimene timakambirana, amatha kugwiritsa ntchito malingana ndi munthu kuti amaganiza bwanji. Zina mwina pa nthawiyo amaziona kuti sizofunikira. Ndiye ndikhozaona kuti inde, pali kaphindube, fuka ndimayankhula ndi anthu osiyanasiyana. Ena ndi nduna, ena ali mboma akuluakulu, ena ali ku makhoti, ku judiciary, ena ali ku nyumba ya malamulo. Timakambirana. Ndiye ngakhale ineyo sikuti ndikugwira ntchito ku gawo lina lilonse la boma, kaya ku nyumba ya malamulo, kaya ku makhoti, kaya ku boma limene imene timati executive, koma ndimakambirana nawo anthu ndipo timagawana nzeru. Munjira imene ndikhoza kuti palika kupindula ndithu. Chabwino. Dr Nkhalamba, ine ndimafuna kuti ndimvetsetse, komanso anzathu amene akutionera kapena kutimvera nawo samvetsetse, funa mwina timangomva boma, tasintha boma, tasintha ulamuliro, kuboma kuchitika zotere. Tikanena kuti dziko, tikanena kuti boma, timatanthauza chani? Zikomo kwambiri, mayi Muhango. Choyambirira choti anthu ayenera kudziwa nchokuti timamva munthu amamutcha mdziko kuti ndi head of state. Mtsogoleri. Mtsogoleri, president. Mawu kuti state ndi amene ife timati dziko. State imene timayikamba panoyi idayambitsidwa mchaka cha 1648 ku Germany, imene amati Westphalia State. State imeneyi, dziko limene kuti mudziko muli zinthu zitatu, zigawo zitatu: muli nyumba ya malamulo, muli makhoti, judiciary, ndiye muli executive, boma limene magwira ntchito za boma, kaya za umoyo, za maphunziro, za chilungamo, za Nde mtokotoko. Dziko limenelo. Nde dziko limenelo. Zinthu zitatu. Zinthu zitatu imene amati the three arms Three of arms of government. government. Ehe. Nanga siti Boma mangomva. lili ndi magawo atatu. Komano zimenezi kuti azina kuti boma likhale magawo atatu zidamba mchaka chimenecho, zaka mwina 5,000 zapitazi ku Germany. Maiko aku azunguku atamenyana zaka zokwana 30, 30 years, adanena kuti ayi, kuti nkhondo zichepe, tigwirizane kuti dziko nchani. Nde dziko lino kukhala zinthu zingati? Zinayi. Choyamba, likhale ndi malire oti tonse tizalemekeza, kuti malire awa munthaka ndi dziko lakuti lakuti. Chachiwiri, likhale kuti lili ndi anthu amakhala muti m'maliremo. Chachitatu, likhale kuti lili ndi mphamvu zotola msonkho. Chachinayi, ikhale ndi mphamvu zoteteza maufulu a anthu mdzikomo, kutetezanso moyo wa anthu mdzikomo. Ndiye ndi imene idabwerera imene amati state imene timayikamba pano, amati Westphalia. Polipanga dzikolo tsopano, kayendetsedwe kake ndi pamene amadzabwera ndi nthambi zitatu zimenezi: nyumba ya malamulo, makhoti ndi boma, judicial, executive and legislature, kuti amene waziyang'ana ntchito za mmene mphamvu zogwiritsidwa ntchito zokhudzana ndi chuma, moyo ndi ndale. Judiciary ndiloti azitanthauzira malamulo ndi kugamula chilungamo. Nyumba ya malamulo ndiye yopanga malamulo. Khoti silipanga malamulo ayi, judiciary silipanga malamulo ayi, ku khoti ndi nyumba ya malamulo. Executive ndiye yogwira ntchito ya boma, maphunziro, zaumoyo, zaulimi, zachilungamo, za mtokoto, kuti transport, china chilichonse chimene munthu amayembekezera kuti boma lichite, executive. Ndi mmene adalikonzera boma. Tsono tikabwera ku Malawi, munthu akhozofunsa kuti Malawi ndi chani? Nanga samako ndine Malawi, tanthauzo kuti Malawi ndi chani? Pali zigawo zinayi. Pali chigawo chokhudzana ndi Malawi ngati dziko la malire ndi nthaka, kuti idachokera kuti. Pali chigawo chokhudzana ndi Malawi ngati anthu okhala mdzikomo. Pali chigawo chokhudzana ndi Malawi chokhudzana ndi malamulo ndi ndondomeko zimene zimagwiritsidwa ntchito kuyendetsa dzikolo. Ndiye pali chigawo chachinayi chokhudzana ndi dzina la Malawi, Dzina la kuti Malawi. idachokera kuti. Ndiye ndiyambire nkhani yokhudzana ndi malire. Malire ndi nthaka. Malire ndi nthaka. Pano timanena kuti akuti ndifuna nditenge passport chifukwa ndituluke m'Malawi. Kodi adalemba malire amene wandani? Mbiri yake siyapatali yayi. Dera limene limatcha kuti Malawi pano, akuti linali mbali imodzi ya dera limene amayenera kutenga Apwitikizi. Azungu atakumana mchaka cha 1886 ku Berlin, ku Germanyko, adagwirizana kuti agawana Africa ino. Pa nthawi imeneyo zinali zaumbombo, titenge madera, tizilamula, komanso tizipeza zimene timafuna kumaderawo. Ndiye pa nthawi Zimene imeneyo amafuna zikutanthauza kuti mwina ngati ma Za natural munthaka, resources. Za munthaka, eh. Chabwino. Timati mchingerezi ma minerals, eh? Golide, komanso kuli anthu kumeneko tizagwiritsa ntchito mowadyera masuku pamutu, mchingerezi amati labor exploitation. Ndatagwirizana kumeneko 1886, Malawi imene timati malire a Malawiwa inkena okhala pasi pa Mozambique. Komano kunali akuti anthu aku Scotland, amati Scotsmen, okwana 100 chikwi, amene anena kuti aya, ifeyo ngati Angerezi sitingakhale pasi pa Apwitikizi. Azungu amenewa ndi amene anadzalemba kalata kumulembera timati Edward the Seventh, kumufotokozera kuti iwo sangakhale pasi pa Apwitikizi. Ndi Edward iyo adatenga kumene amakhala azunguko ndi kugawa malo amenewa, kuti malo amenewa akhala pasi pa ulamuliro wa Angerezi aku Britain. Nde Malawi dera limeneli amati likhala lotetezedwa ndi Britain. Ka kuteteza kwa ndani, zimenezo ndati adzatiuze okha Britishiwo. Simwakamba kuti kwa Mapwitikizi kuti safuna kukhala pansi Kuteteza pawo. Okhaokha ongotenga zinthu za ini. Zongolanda. Ehe, ongodzati tatenga apa, ndi amati ifeyo tsopano ngati Angerezi tiziteteza iye. Sitidapempheya. Azimbuya Mwina anaonako china chake choti atetezeko kapena ku Malawiko. Kadyera kofuna za mnthaka, komanso kofuna kuti tigwiritse ntchito anthu ntchito mdzikomo. Mchingereza amati imperialism. Nde dera limeneli timanena malireri linachokera pamenepo, la doti, malire adoti. Kunali mmamva kuti kunali achina Armitage, Green Jones adatumizidwa kuti azidzalamula dera limenelo. Kuchoka kuchaka cha 1871 kubwera pano, ndi pameneno ma 19 7, 12 17 ndi pamene amadzati yayi, ikhala colony, British Nyasaland, nkusandutsa kuti ndi colony. Nde nthaka idachokera pamenepo. Malirewo adalemba iwo kumeneko. Ino agogo anu ndi agogo anga kunalibeko ayi. Sakudzidziwa. Azigogoso anthu amene ali kamaiko ozungulira kati Zambia, Tanzania, kudalibe ya. Nde choyamba chakuti malire adachokera kuti, adachokera pamenepo kwa Angerezi omwe amagawa dzikoli. Nde mwina tisanapitirire ku mfundo ina yachiwiri ija, pogawa malirewa anagawa kalekalero, koma mwina zikutivuta bwanji ifeyo Amalawi panopo? Ziganizo zimenewo adapanga nthawi imeneyo mmene amagawa malire zatipanga bwanji ifeyo affect? Tinene kuti so ifeyo mmene timati tikulandira ufulu wa ndale oyendetsera dziko, ndale zathu kuyendetsa tokha m'Malawi mchaka cha 1964, kenako 1966 umakhala republic, tidagwirizana maiko osiyanasiyana mu Africa muno kuti sitidzasinthe malire amenewo amene adakonza azungu. Tikalandira ufulu tizikhalabe m'malire omwe adakonza Angereziwo. Ife zimatikhudza kwambiri chifukwa Malawi, mwina munamvapo mawu amene amagwiritsidwa ntchito, amati Malawi is a landlocked country, kutanthauza kuti dziko loti lidatsekedwa, lidatsekeredwa. Kutsekeredwa kwatanthauza kuti Malawi ndi dziko limene lilibe njira yopita ku nyanja, malire ake sali ku nyanja. Komano mufotokoze ili mkati mwa bwinobwino. Maiko ena. Mufotokoze bwinobwino mukanena kuti ilibe njira yopita ku nyanja, chifukwa Amalawi ena amene akumvera akutsutsani kuti aa, mesa kuMangochi kuli nyanja, kuKaronga kuli nyanja? Iye, Ndiofunika kuti mufotokoze bwinobwino kuti amvetsetse kuti nyanja imene munena inuyoyo nditi. Zikomo kwambiri. Nyanja tikukamba pano ndi nyanja zikuluzikulu za mchere, zamadzi a mchere, osati Lake Malawi yani. Tikukamba nyanja imene imalumikiza magawo osiyanasiyana a dziko lapansi pano, ku Zambwe, ku Ulaya, kumawa, nyanja za mchere kumene anthu akamapanga malonda, ngalawo zawo zimayenda kutenga katundu kupita mtali mtali. Mwachitsanzo, magalimoto amene anthu amakatenga ku Tanzania. Magalimoto amakatenga ku Tanzania amayenda pa nyanja ya mchere. Mchere. Kuchoka kwa Japanese uko, katundu amachoka ku China. Tukamba za nyanja imeneyo. Ndakati dziko la Malawi ndilotsekereredwa, malire ake amatanthauza zimenezo. Koma Mulungu sadatseke dziko ayi, ndipo asanabwere Mngerezi, asanabwere azungu, munthu amatha kuchoka ku Malawi kuyenda ukafika ku nyanja mchereyo popanda nkhani. Koma azungu ndi amene adadzacheka malirewa. Ndelero amati Malawi ndi dziko la landlocked, lotsekedwa, kutengera pa gawo limenelo. Koma ndibwere ku gawo lachiwiri kuti amati Malawi ndi chani. Malawi ndi anthu. Adachokera kuti Malawi? Tikabwerera mbuyo kuona anthu amene amakhala m'Malawi, gulu, magulu oyamba kufika ku Malawi amati Akafula, ndi amene adali ku Malawi. Akafula ndi gulu la anthu limene sadali atali kwambiri, sanali atali titero, amene ankakhala mu deralo. Komano mzaka za mwina 5,000 ndi zingapo kunadzabwera gulu limene amati Mabantu. Ndiye gulu loyamba limene adzakhazikitsidwa kuti aziti apa pamdereri pali anthu amakhala, ali ndi njira zakayendetsedwe ndale, chuma, ndime amati Maravi Confederacy. Idabwera mchaka cha amati 1480. Ndiye inali gulu loyamba limenelo. Gulu limenelo ndi limene pamasiku ano ena amati Achewa. Nde kunali kumpoto kuso magulu amene ena adachokera pano pati mati Tanzania, kuli Aphoka, kuli Atumbuka, kuli Alambya, kuli Ankhonde, adachokera mbali ya ku Tanzania, amakhala dera limenelo. Ena anali kale mderalo, koma ambiri adachoka ku Tanzania. Tsono mchaka cha ma 1856 mu ndiye kunabwera tsopano Angoni, kunabwera Ayawo. Ayawo amachoka ku Mozambiki, anabwera kumene kundi Apwitikizi ndi futi, amadzagwira akapolo. Pa nthawi imeneyo adali ogwira ntchito kwa Apwitikizi. Awa Angoni adachoka ku dziko la South Africa chifukwa cha nkhondo zimene zimachitika. Mudamvapo za Shaka Zulu ndi anthu amathawa nkhondo zimenezo kumachoka kumwera kumapita kumpoto. Ndiye magulu ena alomwe amene adachokera ku Mozambiki, amene adabwera makamaka kuti adzagwira ntchito za ulimi minda imene adakhazikitsa atsamunda kumwera kwa Malawi, ma district amene timanena kuti masiku ano maboma amene timati Thyolo, kumulanje uku ndi kuphalombe. Ndi anthu amene amakhala ku Malawi ndi amenewo. Koma ndinenenso kuti cham'ma mmene mu ma 1800 emu udabwera amwenye ena. Mukuwadziwa amwenye, amati ndine Malawi, ndidabwera kalekale, ankadzapanga malonda, kenako adadzakhazikika. Asian of Malawian origin amatero pa Chizungu pake. Ehe, ngakhale okhazikika kwake kuli kotero kokoti ndakhazikika koma nsakwatire kuno, asandikwatire, makhala ngati kodzi koteroko, tisachita mawu. Koma ndi Amalawi ndithu, adakhazikika, amagulitsa zinthu, ali ndi Alinso ndi zamalonda. ufulu ovota. Ali ndi ufulu ovota. Inde ka. Ehe, kungoti poti nanga sima amene pamakhala kusiyana pang'ono, nthawi zina khungu, ndi munthu amadzati bende moteromo. Amene wadachoka kumayiko amwenye uku ku India, pano masiku ano pati India, Pakistan, Bangladesh, adachoka kumeneko. Koma ndi Amalawi ndithu, ali ndi ufulu wina uliwonse wazika. Gawo lachiwiri tikati Malawi ndi munthu. Gawo lachitatu, malamulo ndi ndondomeko. Malamulo, mmamva anthu amakamba amati constitution. Zimenezo ife tidachita obwerekera malingana ndi anthu amene ankalamula Malawi. A British adabweretsa nzeru zawo za mmene malamulo amene oyendera mdziko. Ifeyo tidatengerako zimenezo, njira zimenezo, ngakhale tidasunga njira zathu za makolo za mmene mafumu athu amayendetsera nkhani ya malamulo, chilungamo. Koma zimene timagwiritsa ntchito pano pakuti choyambirira zamphamvu mdziko mu constitution mwathu zidachokera kwa anthu amenewa, Angerezi. Ndiye kuli nkhani ya ndondomeko, Chingerezi timati policy. Izonso zambiri timabwerekera kugwirizana ndi mmene dziko liti. Timanekambira kuti boma limakhala ndi zigawo zitatu: judiciary, executive, legislature. Kwa zamalamulo, nyumba ya malamulo, kumakhoti ndi kuboma. Zimenezonso tidabwerekera ndipo timaziyang'ana nkuona kuti kodi tikhoza kuzigwiritsa ntchito bwanji kuti zitithandize ife ndi mmene kulili ku Malawi. Ndiye tikamati Malawi, sikungokamba za nthaka, sikukamba za anthu. Malawi ndi malamulo ndi ndondomeko zimene timagwiritsa ntchito kuyendetsa dziko. Gawo lomaliza lachinayi, mayi, ndi dzina, dzina la Malawi. Madzi wa Malawi matanthauza kuti ndi zimene timaona mukayatsa moto. Malawi ya moto. Ehe, Malawi ya moto. Nthawi imeneyi akuti kalero kuti aziti maravi, maravi, maravi zimachokera pa moto, zikamaona zimene munthu ukatsa moto. Chifukwa atabwera apwitikiza adadzapeza kuti awa ndi mati amaraviwa amapanga vitsulo, ndi vitsulo zija amasula ndi ng'anjo, ndi mukamasula ndi ng'anjo mmayatsa moto. Ndi amatha akang'ana kumtunda kuja amaona zimenezi zima Malawi aja, ndi o amaravi, Malawi. Ndi pamene dzina la Malawi lidatani? Lidachokera mmene tinkakhazikitsa dzikoli mu 1964, amene adali atsogoleri a ndale masiku amenewo, Dr Banda ndi anthu ena, adana kuti dzina likhale limeneli. Chabwino. Ayi, mwatikumbutsa. Ndikhulupirira kuti anzathunso ena akumbutsidwa nkhani yokhudzana ndi history. Paja tikakhala ku sukulu timakhala ndi mwayi osankha kuti mwina nditenga history kapena biology. Amene samadziwa kuti history ya Malawi imayenda bwanji, tachokera pati, ndikhulupirira tolapo kachinthu kamodzi olo ziwiri pamepo.